Cordial saludo, mi nombre es Julián Rodríguez del grupo 30 del curso de procesamiento digital de señales. En esta ocasión voy a presentarles el montaje en Simulink del procesador de efectos de sonido para guitarra eléctrica propuesto para la actividad final del curso. Entonces tenemos aquí en pantalla el montaje en Simulink, en donde se encuentran cada uno de los subsistemas: delay, trémolo, flangers, distorsión, reverberación y panorama para cada uno de los efectos planteados. En la parte izquierda pueden observar, tengo dos fuentes de alimentación del sistema para la simulación. Uno es una entrada de audio de guitarra a 44.100 Hz de frecuencia de muestreo y una señal pura sinusoidal. Bueno, aquí se realizó en cada uno de estos subsistemas, se realizó el montaje indicado por el profesor para cada uno de los efectos, en los cuales se aplican varios de los componentes del Simulink que nos ofrecen esta poderosa herramienta para poder realizar la simulación de este tipo de proyectos. Tenemos el trémolo también, tenemos el efecto flanger, tenemos distorsión, un sumador donde van todos estos efectos, reverberación, y finalmente tenemos panorama. Este panorama, pues digamos que en este momento tengo a la entrada y a la salida del efecto panorama conectado el osciloscopio y el analizador de espectro, así como el audio device que me permite escuchar el resultado y lo que produce el efecto como tal en su salida. Entonces a continuación voy a simular este efecto panorama para observar en el osciloscopio, en el analizador de espectro y en el sonido el efecto que causa. Acá en primer lugar tenemos analizador de espectro de frecuencias, en donde vemos que se genera tenemos una entrada que es la de color amarillo y dos salidas, azul y rojo, que es lo que genera ese efecto panorama, dos salidas, la alternancia entre los dos audios de los parlantes o los audífonos, que sería la señal del parlante derecho y el parlante izquierdo, generándose como una señal estéreo. Por el lado del osciloscopio, analizamos la señal de entrada y la señal de salida. La señal de salida no varía en su amplitud, simplemente lo que hace es que vemos acá en esta parte azul, que es donde está alternando lo amarillo, que lo presenta en el lado izquierdo, digamos, de los audífonos, y el azul al lado derecho. Hace una alternancia entre izquierdo y derecho. Este es lo que se conoce como el efecto panorama. Como se escuchaba en el audio ya del computador, pues también vemos una alternancia entre los dos lados del sonido, y básicamente esa es la representación de este tipo de efecto. Los demás efectos, pues también se tendría simplemente que modificar acá la conexión del osciloscopio e ir analizando cada uno, que fue lo que se realizó pues en el documento de entrega final de esta actividad, en donde está pues el análisis de cada uno de los efectos, y variando acá el tipo de entrada en algunos efectos para mostrar de una manera más detallada el cambio y el análisis en el tiempo y en frecuencia. Entonces, esto es todo. Les agradezco mucho su atención.